Мүнөөдэр Кабанскын аймагай Сухая һууринда «Поэзия стихий» гэһэн хии морин театральна лаборатори үнгэргэгдэнэ. Тиигээд энэ хэмжээ ябуулга Сибирь, Алас Дорно болон Монгол оронһоо 20-ёод хүүхэлдэйн зүжэгшэнүүдые нэгэдүүлээ. Соёл байгаалиин хөөрэлдөөндэ тэдэ юу бэдэрнэб, энэ дороо харахабди. Уран зохёолой болон байгаалиин үзэгдэлнүүдэй нэгэдэл. «Байгал дээрэ хии морин» гэһэн театральна лаборатори эхиеэ абаба. Энэ түсэл хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр Ород Уласай театрнуудай ажал ябуулагшадай холбоонтой хамта эмхидхэбэ. На своей гриве мечты и молитвы людей к вечному синему небу. Олон театрнуудай зүжэгшэд, найруулагшад, зураашад хамтаржа, бэе бэедээ өөһэдынгөө һонирхолтой идеянуудые, ну, хубаалсажа байна. Уран зохёолой болон байгаалиин үзэгдэлнүүдэй нэгэдэл. «Байгал дээрэ хии морин» гэһэн театральна лаборатори эхиеэ абаба. Энэ түсэл хүүхэлдэйн «Үльгэр» театр Ород Уласай театрнуудай ажал ябуулагшадай холбоонтой хамта эмхидхэбэ. Гар үзүүрэй эд хэрэгсэлые театрай амиды хэлэн болгохо гэһэн зорилго бэлэн бэшэ байгаа. Харагшадай альга ташалгаар ба ялалзаһан нюдөөр харахада, үхибүүд 100 хубяар амжалта туйлаа. Эргэн тойрон байгаа бүх юм маань ингээд декораци, тий. Шинэ заавал юм хийх хэрэггүйгээр доор байгаа бүх юм маань өөрсдөө амьд болохоор ингээд бараг заримдаа жүжигчнээсээ ч илүү хүчтэй. Яагаад гэвэл тэр цаана ийм том тэнгэр байхад наана жүжигчин ингээд гараад байхад хэцүү. Нэг талаас бол айгүй хүнд байгаа. Энэ том хүчтэй ингээд нөгөө нэг аура ч гэх юм уу, тий, энэ хүчтэй энэ байгалийн юм дотор чинь нэг хэдэн хүн ингээд дунд нь жүжиг хийх хэцүү байгаа. Эсрэгээрээ тэр нь бас айгүй гоё тусалж байгаа бид нарт. Эндэхи оршон байдал онсо байгаа. Үзэгдэл бүхэн һалхинтай мүн уһантай хөөрэлдэһэн мэтэ энэ дороо зүжэгтэ мүндэлнэ. Тиимэһээ зохёохы туршалга бүтэбэ гэһэн тобшолол найдамтайгаар хэхээр. Хэшэгтэ Цыбиков, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Кабанскын аймагһаа.